Arkadaşlar merhaba. Ee, Bugün CSK Microwave Studio'da koaksiyel kablo tasarlamayı göstereceğim. CSK Microwave Studio'ya çift tıkladıktan sonra arkadaşlar 3D Simulation'dan yüksek frekansı seçiyoruz. Çalışma ekranımız geldiğinde öncelikli olarak arka planı mükemmel elektriksel iletken değil, normal seçiyoruz. Daha sonra çalışma frekansımızı ve boyutlarımızı seçiyoruz. Ben GHz seviyesinde çalışacağım için boyutlarımı milimetre seçiyorum. Saniyeyi de nanosaniye yapacağım. OK diyorum. Arkadaşlar koaksiyel kabloyu tasarlamadan önce koaksiyel kablonun 50 ohm empedansa sahip olması gerekiyor. Karakteristik empedansı 50 ohm olması gerekiyor. Bunun için öncelikli olarak program içerisinden koaksiyel kablonun empedansını hesaplayalım. Home'a geldiğimizde burada sol üst köşede Home var. Oradan makrosu seçip hesaplamaya tıklayıp oradan analitik hat empedansını hesaplamayı seçeceğiz. Buradan koaksiyel kabloyu seçiyoruz. Ben Teflon kullanacağım arkadaşlar. Teflonun kaybı oldukça az. Kayıp tanjantı arkadaşlar neredeyse 10.000'de 2 arkadaşlar. Oldukça kaybı düşük bir malzeme. Teflonun da elektrik sabiti arkadaşlar. Epsilon'u 2.1. Öncelikli olarak epsilon'u giriyoruz. Daha sonra içerideki canlı ucun çapını ben 1 mm seçeyim. Sonra calculate var, hesapla var. Tıkladığımızda canlı ucun çapı 1, Teflon'un da çapı 2 olduğunda yaklaşık 29 ohmluk bir empedansa sahipmiş. Bunu birazcık arttıralım. 3 yapalım. Tekrar hesaplayalım. 45 ohm'a çıktı. 3'ü az bir miktarda biraz daha arttırırsak 50 ohm'a yaklaşabiliriz böyle deneyerek. Denediğimizde arkadaşlar canlı ucun çapının 1 mm, Teflon'un çapının da 3.35 mm olduğunu buradan görüyoruz. Yaklaşık 50 ohm'a empedansı uyarlandı. Buradan çıkış yapıyoruz. Modellemeye geldiğimizde modellemede arkadaşlar silindir şeklinde olan yapıyı seçiyoruz. Ben z ekseni yönünde seçeceğim arkadaşlar. Seçtikten sonra ESC tuşuna basınca direkt silindirin koordinatları gözükecek. Öncelikli olarak ben canlı ucu ya da iç metal diyelim. Metal iç seçtikten sonra dış yarıçapını soruyor. Arkadaşlar dış yarıçapını ben yine R iç diyeceğim. R iç seçeceğim. Merkezimiz yine orijin noktamız 0'a 0 olsun. Arkadaşlar boyut soruyor. Çalışma frekansı ben 1 GHz ile 3 GHz arasında seçeceğim. Minimum çalışma frekansım da 1 GHz olacak arkadaşlar. 1 GHz'in de dalga boyu ışık hızı bölü frekansta yani 3 çarpı 10 üzeri 8 metre bölü saniye çarpı 1 çarpı 10 üzeri 9'dan yaklaşık olarak 30 santimetre yapar. O da 300 milimetre yapar arkadaşlar. Çalışma frekansının
4'te 1'i kadar boyutta olsa bizim için yeterli. Yani 300 mm. 300 mm'nin 4'te 1'i 75 mm yapar boyu. Ama ben yine de 100 mm seçeceğim. Z eksenindeki uzaklığa eksi L bölü 2 diyelim. Z ekseninin pozitif yönde uzaklığına da L bölü 2 diyelim. Komponenti metal olduğu için ben hemen metal yazıyorum. Burada perfect elektrik iletken seçebilirsiniz ama ben metal seçeceğim. Bakır seçeceğim arkadaşlar. Gerçek hayatta bakır kullandığımız için bakırı seçiyorum. Preview diyorum. Ön görünüm yapıyorum. Arkadaşlar bizim çapımız 1 milimetreydi. O yüzden ben bunu büyük R ile gösterip çap hesabı yapacağım. R iç bölü 2 diyeceğim. Preview diyeceğim. Bizim çapımız 1 milimetreydi. 1'i seçiyorum. Uzunluğumuzu da 100 milimetre demiştim. 100 milimetreyi de seçiyorum. 100 milimetrelik bir tane iç iletkeni yerleştirdik. Bakır olacak şekilde. Yarıçap soruyor. Bildiğimiz gibi yarıçap çapın yarısı arkadaşlar. 1 milimetrenin yarısı 0.5 milimetre yapar. Çapın yarısı şeklinde girdim. OK dedim. Daha sonra canlı ucun dışını saracak teflonu yerleştireceğim. Yine silindiri seçiyorum. Bunu da ismine teflon diyelim. Teflonun dış yarıçapını biz dış çapını 3.35 mm seçmiştik. Hemen R dış bölü 2 diyelim. İç yarıçapı arkadaşlar teflonun ortasında bir boşluk bırakmak için iç yarıçapı seçeceğiz. İç yarıçapta teflonun içine canlı uç yani iç iletken gireceği için iç iletkenin boyutu kadar bir boşluk açacağım. O yüzden R iç bölü 2 diyeceğim. Merkezimiz yine 0'a 0 orijin noktası. Yine uzaklığı eksi L bölü 2'ye L bölü 2 diyeceğim. Bu sefer teflon metal değil, elektrik olduğu için komponenti elektrik seçiyorum. Malzememi de malzeme araba kısmından teflon, kayıplı teflon seçeceğim arkadaşlar. Gerçek hayatta bunlar kayıplı. Simülasyonda kayıpsız seçsek bile. Epsilon değeri 2.1, kayıp tanjantı 10.000'de 2 arkadaşlar. Ön görünüm yapıyorum arkadaşlar. Doğru olacak mı diye. Bizim teflonun çapı 3.35 mm seçmiştik. Hemen yerleştirelim. Gördüğümüz gibi teflonun dış çapını da yerleştirdik. Arkadaşlar teflon dışarıyı sardı. Ben arka planı beyaz yapmıştım. İstersek arka planı birazcık değiştirerek daha net görelim. Arka planı View görüntülerden, View Options'tan seçebiliriz. Ben bunu direkt beyazdan griye doğru bir ton alsın diye seçiyorum. Şu an malzememizi daha net görebiliriz. İçeride canlı uç, dışarıda bunu saran bir teflon. Daha sonra teflonun da dışını saran ince bir metal tabaka çizeceğiz arkadaşlar. Hemen yine modellemeye gelip buradan silindiri seçtikten sonra ESC tuşuna basıyoruz. Silindirin koordinatları gelecek. Bunun da ismini metal
dış diyelim. Metal dış olsun. Bu da teflonu saracağı için arkadaşlar öncelikli olarak iç yarıçapı, iç boşluğu ve dış bölü 2 olsun. İç yarıçapı ve dış bölü 2. Çünkü teflonu saracak. Sonra arkadaşlar bunu ince bir tabaka olacağı için T kalınlığı kadar bir kalınlık vereceğim. Yine uzunluğunu L bölü eksi L bölü 2'den L bölü 2'ye alacağım. Komponentimi metal seçiyorum. Malzemem metal olacağı için yine bakır seçiyorum. Bana metal kalınlığını soracak. Dışarı ince bir zırh olacak arkadaşlar bunun. Uygudan televizyona gelen anten kablolarını gördüyseniz dışarıda örgülü şekilde metaller vardır. Bu dış yüzeyimiz. Bu metalleri arkadaşlar ben 0.035 mm seçeyim arkadaşlar bu metali. Ön görüm yaptığımızda dışını da sarmış olduk. Şimdi koaksiyel kablomuz hazır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içeride bir canlı uç, dışını saran bir teflon, en dışında da bir zırh var, metal zırh. İstersek hemen bir çapını ölçelim. P harfine basıp noktayı seçiyoruz. İkinci kez P harfine basıp alt noktayı seçelim. Çapının P1 ve P2 arası uzaklığı şuradan imleci takip ederseniz sol alt köşede P2 eksi P1'i 1 seçer. Yani 1 mm olduğunu görüyoruz. İstersek bir de teflonun çapına bakalım. Yine G harfine basınca seçimi iptal eder. P harfine tekrar basıyoruz. Alt noktayı seçelim. Yine P harfini basalım. Yine teflondaki noktayı seçelim. P1 ile P2 arasını yine sol alt köşeden görürsek 3.35 mm olarak görürüz arkadaşlar. Yine G harfine basarsak, bunlar kısa yol harfleri arkadaşlar. G'ye basınca nokta seçimlerini iptal ediyor. Şimdi arkadaşlar simülasyona geliyoruz. Buradan frekans aralığını ben 3 ile 1 ile 3 GHz arasında seçiyorum. Daha sonra frekans aralığını seçtikten sonra S tuşuna, klavyedeki kısa yol olan S tuşuna basıyorum. Bastıktan sonra teflonun üzerine gelince teflon kırmızı şekilde gözüküyor. Çift tıklıyorum. Çift tıkladıktan sonra simülasyonda waveguide port var. Waveguide portu seçiyorum ve tamam diyorum. Sonra teflonun arka ucuna geliyorum. Yine klavyeden S tuşuna basıp, kısa yol olan S tuşuna basıp yine teflona çift tıklıyorum. Çift tıkladıktan sonra yine ikinci portumuzu waveguide porttan yerleştirip OK diyorum. Daha sonra sınırlarımızı arkadaşlar ben direkt elektrik yani dışı metal zırh seçili olduğu için zaten ben direkt Open seçiyorum arkadaşlar. Tüm yüzeyleri Open seçiyorum. Tamam diyorum. Home'a gelip ben genelde çalışmalarımı frekans domain server'da yaparım arkadaşlar. İster time'da yapın, ister frekansta. Frekansa geliyorum. Start deyip simülasyonu başlatıyorum. Simülasyon çalışmaya başladı arkadaşlar. Koaksiyel kablomuz 50 ohm empedansa sahip.
bir tane hata verdi. Hatanın sebebini tekrar çalıştıralım. Çalışma devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar biraz önceki hatanın sebebi sınırları seçerken X, Y ve Z eksenlerini hep open seçmiştim. Z eksenlerini open ek space seçmek gerekiyor. Seçince hatamı görmüyorum arkadaşlar. Port eksenlerini open ek space seçtim. Diğer iki X ve Y eksenlerini open seçtim. Sonuçlarım çıktı. Buradan bir de sonuçlara gelince S parametrelerine tıklıyorum. Şimdi arkadaşlar S11 ile S21'i CTRL yapıp ikisini seçiyorum. Gördüğünüz üzere 50 ohm empedansa sahip olduğu için neredeyse birinci porttan ikinci porta iletimin tamamı olmuş. Nereden anlıyoruz? S21 neredeyse 0 dB. 0 dB olunca S21 büyük oranda iletim sağlanmış. 0 dB'ye çok yakın. Yansıma neredeyse çok az, hiç yok diyebiliriz. Çünkü eksi 50 dB'nin altında S11 var. S11 bizim geri dönüş kaybımızı belirliyor. Eksi sonsuza ne kadar yakın o kadar iyi iletim. Eksi 50 dB'de çok büyük bir değer. Simülasyonda bunu sağladık. Koaksiyel kablomuz 50 ohm'da çok iyi bir performans sağlıyor. Koaksiyel kablo tasarımı da bu şekilde arkadaşlar. Sizlere kolaylıklar dilerim. Umarım koaksiyel kablo tasarımında size faydalı olmuştur. İyi günler arkadaşlar. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.